¿Cómo estamos, amigos? Por ahí estamos trabajando en un 2010 Audi A4, ¿verdad? La cadena brincó. Al brincar, pues las válvulas tuvieron un daño, ¿verdad? Pero tienen que darse cuenta que aquí este árbol de levas, hay un problema en la forma que están ensamblados estos árboles de levas, ¿verdad? Están ensamblados en pedazos, no es un árbol de levas que es uno completo. Cuando la válvula pega, el pistón pega en la válvula, se detiene y se mueve un poquito más, ¿verdad? Se queda fuera empuja la válvula cuando está en el punto muerto, ¿verdad? Puedes tener en este caso tuvimos un misfire en el cilindro número 4. En el número 1. Si ustedes pueden ver, la leva está movida. Se movió la leva de posición. Si ustedes miran lo que es el nudo, a ver si lo alcanzan a ver bien, está movido como unos 15 grados el nudo, ¿verdad? Eso hace que cuando está trabajando el carro, la válvula la alcanza a empujar y pierde compresión. Se baja la compresión un poquito porque tiene liqueo de la válvula liquea. Entonces ordenamos este árbol de levas, está muy caro. Ordenamos que vino directamente de Hong Kong, ¿verdad? Pagué como cerca de $180, ¿verdad? Y esa leva está pareja. Si ustedes pueden mirar al fondo de la cámara, miran que la leva están las dos parejas. Esta y la otra no, la otra está desigual, ¿verdad? Ustedes pueden ver, esta leva está un poquito acá y la otra está hacia la mano izquierda. Todas las levas de los árboles tienen que ir parejas. En todos los cilindros estas están parejas, estas otras están parejas las dos, ¿verdad? Pero esas de allá no están parejas. Si ustedes ven, están desparejas y la gente no se da cuenta en este detalle y el carro pues trabaja mal. Se siente el cilindro que pierde fuerza. Lo encontramos este árbol de levas por la mínima cantidad, casi de $200. En el dealer vale 800. Es un motor muy caro. Es un motor demasiado caro y pues tuvimos que ordenar este árbol de levas de Hong Kong, a ver cómo sale. Buena suerte, muchachos.